Тикъэтын лъытэгъэкӏуатэ. Лъэпкъ къашъор лъэпкъ культурэм ианахь псэ пытэ зиӏэ ӏахь. Адыгэм идунай зыфэдэм хэгъэгу пчъагъэхэм тащыкӏэупчӏагъэшъ, зэфэдэу зы нэшанэ лъэпкъым иӏ. Адыгэ къашъор зэкӏэми якӏас. Бзэр аӏэкӏэзыгъэми, хабзэр уахътэм дэкӏуагъэми, къашъор агъэкӏодырэп. Америкэм иштатэу Нью-Джерси щыпсэурэ адыгэхэм къэшъокӏо купэу Нартхэр зыфаусыгъэр зызэхащагъэр илъэс шъэныкъо хъугъэ. Гъэшӏэ гъогур зыщызэфахьысыжьыгъэ зэхахьэ бэмышӏэу ахэмэ зэхащэгъагъ. Мы мэфэкӏым тэри тыхэлэжьагъ, мы къэралыгъом тыкӏуагъэу хъугъэ-шӏагъэм тырихьылӏагъ. Мы мэкъэгъэӏу къэгъэлъэгъоныр гъорекӏо тырахыгъ. Зэфэхьысыжь концертэу Нартхэм ащыгъум къатыгъагъэм инэпэеплъэу мыр агъэхьазырыгъагъ. Мырэущтэу гъэ къэс игъэкӏотыгъэ программэ къэгъэлъэгъон зэхащэныр Нью-Джерси адыгэхэм якъэшъокӏо куп хабзэ фэхъугъ. Symbolized beautifully in the dance of the nobility, where respect resonates through every gesture and motion shared on stage. Кавказым ижьыбгъэхэр. Гъорекӏорэ программэм джары зэреджагъэхэр. Хэкум щыӏэ къэшъокӏо купхэм агъэуцогъэ къэгъэлъэгъонхэм ар атехыгъ. Мыгъэрэм фаусыгъэр Нэфылъакӏ. Ежьхэм Америкэм щыпсэурэ адыгэхэм къыхахыгъэу агъэуцугъэ къешӏакӏэхэр ащ хагъэхьагъэх. Ухьазырынхэу тлъэгъугъэхэр едзыгъо-едзыгъоу зэтеутыгъагъэх. Къэшъуакӏохэм апэ пчэгур къызэпачъыхьагъ. Нэужым лъэпэтетыкӏэ, ӏэдэщэякӏэ, шъхьэӏэтыкӏэ, къашъом къащышъхьапэщт зекӏуакӏэхэр пхъэнтӏэкӏу цыпэр аӏыгъэу къашӏыгъэх. Къэшъоныр ахэмэ къакӏэлъыкӏуагъ. Мыщ фэдэ ухьазырынхэр къэшъо гъэсэным феджагъэм аригъэхьмэ дгъэшӏэгъоныгъэп. Ау Нартхэм ябалетмейстер хэушъхьафыкӏыгъэ гъэсэныгъэ иӏэп. Ежьыри бэшӏагъэп пчэгур къэзычъыхьагъэхэм захэтыгъэр. I was his I was his dream grandson because I was the one grandson. Сэ сидыгъуи адыгэ макъэр сигъусагъ, сыкъызэрэхъуи адыгэ орэдыр зэхэсэхы. Сятэжъэу Кобл Борис музыкальнэ ӏэмэ-псымэхэм къаригъаӏощтыгъэ. Адыгэ культурэр ары шӏу сэзгъэлъэгъугъэр. Мы ансамблыр зэхэщэгъэнымкӏи ащ иӏахь ин хэлъ. Апэрэ кӏэщакӏоу иӏагъэхэм Кобл Борис I ащыщ. would be in the Khasa or dancing. He's the one that made me do this. Nalmas Intiham was my first teacher. Къэшъуакӏэ сэзгъэшӏагъэр Налмэсым щыщ къэшъуакӏоу Мамыекъо Интихьам. Илъэсибл сыныбжьыгъ ар хэкум къикӏи тигъэсэнэу I къызытфакӏом. had many, many different. Кобл Мурат зигугъу къышӏыгъэ нэбгыритӏури Адыгеим щыщых. Тыжъыр Хэгъэгу зэошхом игъом Америкэм кощыгъагъэ. Налмэс къэшъуакӏом илъэс пшӏыкӏутфкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ хышхор зэпичыгъагъ. Нартхэр зэхэзыщагъэхэр Адыгэ хэкум къыщыхъугъэх. Кӏубэ Щэбан, Кобл Борис, Таймыз Ибрахьим, Бжьашӏо Уалид, Бэзэкъо Ахьмэд, Чэсэбый Нэуал, Стӏашъу Тембот. Апэрэ кӏэщакӏохэр агу къызщагъэкӏыжьыгъэхэ пчыхьэзэхахьэ Нью-Джерси ишӏушӏэ Адыгэ Хасэ зэхищэгъагъ. Купым зэгорэм хэтыгъэ къэшъуакӏохэмкӏи, непэ ащ щышӏэтырэ жъуагъохэмкӏи а пчыхьэр зэфэдэу лъэпӏагъэ. Адыгэ культурэр къегъанэ, адыгабзэр къегъанэ, ары зиужь титыр адыгабзэр къигъэнэнэу, адыгэ культурэр къигъэнэнэу, хабзэрэ бзыпхъэрэ тиӏагъэр пасэм тымыгъэкӏодэу, илъэсишъэрэ шъэныкъорэ хъугъэ хэкум тыкъызикӏыгъэр, дахьа илъэсишъэрэ шъэныкъорэ дгъашӏэмэ тшӏоигъу е Кавказым дгъэзэжьынэу, тӏумэ яз. Хэкур гум имыкӏырэ хъопсагъоу хэхэс адыгэм сыд фэдиз щыӏэкӏэшӏу иӏэми къыфэнэжьы. Къызэримыгъэзэжьыщтыр ешӏэми, гугъэ ӏэшӏур ышъхьэ илъ зэпыт. Чӏыгу гупсэм яадыгэгу нахь лъэшэу къытырегъаощтын. Талъэныкъо икӏэу ахахьэхэрэр якӏасэх. Иругу Залим илъэсий хъугъэ Америкэм зыкӏуагъэу зыщылажьэрэр. Хэсэ зэӏукӏэхэр блигъэкӏырэп. Пщынэ еон ӏэпэӏэсэныгъэу хэлъымкӏи адэгуащэ. Ӏэмал зэриӏэу сыкъокӏуэри пшынауэхэм я гъусэу соуэ, си къару къызэрикӏ яхызолъхьэ, яхэслъхьэфыр аращ. Йогугъухэ, ину йогугъу, ину яужь итщ, нэхъыфӏ зэращӏынымкӏэ, нэхъ дахэ зэращӏынымкӏэ ӏэмал яӏэ къагъанэӏым, сабийхэри ягу етауэ къызэрыфэр нобэ слъэгъуащ. Илъэс шъэныкъом къыкӏоцӏ мы къэшъокӏо купым лъэуж пчъагъэмэ зыщагъэсагъ. Нахьыжъи нахьыкӏи утыгум пчыхьэ реным емызэщэу итыгъэх. Адыгэ макъэр зэрэзэхахырэр, адыгэ къашъор апсэ зэрэхэтыр къахэщыщтыгъэ. Зэкӏэмкӏи непэ Нартым нэбгыришъэрэ тӏокӏиплӏырэмэ зыщагъасэ. Аныбжь елъытыгъэу куп-купэу зэтеутыгъэхэу ахэр тхьамафэм тфэ ухьазырынхэм къякӏуалӏэх. Нахьыжъ купым студентхэри ӏоф зышӏэхэрэри ахэтых, ау зы сыхьат благъэкӏырэп. Ащкӏэ якӏэлэегъаджэхэр щысэтехыпӏ. Кобл Муратрэ ащ иӏэпыӏэгъоу Стӏашъу Пэрытрэ мафэрэ мэлажьэх, япчыхьэхэр хэсэ унэм щагъакӏох. Кӏэлитӏуми агу етыгъэу ӏоф ашӏэ. Шӏоигъоныгъэ уимыӏэу мы ӏофыр пфэгъэцэкӏэщтэп. Къэшъуакӏохэр ыпкӏэ хэмылъэу ахэмэ агъасэх. Къихьащт тхьамафэм къыздихьыщт хъугъэ-шӏагъэхэр къэкӏорэ шэмбэтым зэфэтхьысыжьыщтых. Сэ мыщ дэжьым хъяркӏэ къышъосэӏо, шъопсэу шъотхъэжь.